Bueno, muy buenas, el día de hoy vamos a realizar una delimitación del área auscultación pulmonar y puntos anatómicos y líneas imaginarias. El primer paso, inspeccionamos el seno paranasal palpando con una percusión en gancho. Si hay un sonido de caja hueca, es un sonido estable, pero si hay un sonido de mate, eso quiere decir que está congestionado. Eso se hace para poder estar condicionado. También inspeccionamos la nariz y las fosas nasales si presenta alguna secreción nasal y si también presenta algún aumento de volumen y deformidad. El segundo paso se realiza la inspección en la laringe y la tráquea, así palpando si el animal presenta alguna malformación o una masa. Vamos a encontrar los puntos anatómicos y la línea imaginaria. Tenemos la línea craneal que va desde la escápula hacia el ecranol y eso se hace un límite tricipital. Bueno, tenemos el límite ventral, que el límite ventral es un límite curvo que une la escápula humeral con la octava costilla, así alcanza el olecranol. Por último, empezamos a ocultar el área pulmonar según los parámetros establecidos de las líneas craneal, dorsal y ventral.